Silvouplé, i pasé mésaj, Salem avèk Marianne, silvouplé, ka kosté kot sèkèy laba, Salem avèk Marianne. Yes, nou rilansé lapèl ankò an fwa, si ni dimoun ki anvi entèprété an santé Ras Nati Baby, bann mizisyen-la, zwé nenpòt ki mòso Ras Nati Baby ki zòt anvi santé. Pa ézité. Akoz sa zafè-la, dan silans-la. Wi. Hey, ou pasé ti mòso Baby, ki zòt di a? Hein? Get ready, sister. Get ready, la. Salem. Pou akonpanyé pa Rousselet. Salem, pasé, Salem. Alé, sa i yé, la. Salem, Salem. Salem. Wè, ti bizwen tiré. Mété kot podium. Vien mété kot podium. Nou alé? Get ready, sister. Get ready, brother. Get ready, sister. Get ready, brother. Music, music. Music, music. Sweet, sweet music. Sweet, sweet music. People ready to hear this music. What is it now? People come together. People come together, yeah. Hear the beat of love. Get ready, sister. Get ready, brother. Music, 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 sweet, sweet music, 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 sweet, sweet music. I know you like music. We gonna play it now. I know you like music, yeah. We gonna play it now. Sweet, sweet music. Sweet, sweet music. Mèsi. É mèsi, sé Roots Label. Aplodi Roots Label. Mèsi. Yes, bonjour la famille. Bonjour tout le monde. Mwen, mwen vin santé. Mwen vin la, mwen vin di zòt an gran mèsi o non dè Baby, paskè mwen ni lokazion pasé bokou moman avèk li. É sèl zafè ki mwen ni pou di zòt, sé li menm ki montré mwen kisa vlé di lasajès, kisa vlé di kalmé nou, pran bann désizion pafwa avèk, kouman di, bann kòlè, fo nou pa nou fè sa. É jòdi, sé zafè ki mwen dimann zòt, mwen dimann zòt aplodi sa lékip-la bien fò, paskè sa lékip-la, i soutni Baby partou koté i alé, é zòt i fè li vibré, é zòt i rétni tout bann léson ki Baby i donn zòt. É jòdi, mwen di zòt mèsi bokou, Soldiers, pou tou sa ki zòt fè pou Baby. Donk, ki nou bizwen di Baby, pa an adié, an orèvwa, nou a rètwouvé. Mèsi bokou. Ti mésaj, silvouplé. An salitasyon spésyal de la pa bann timoun ki sòti a léga. Mèsi byen. Byen pasé, kouraj, kouraj, sa va fè la. Mèsi tout bann ki kwè dan la mizik seggae. Mèsi bann ki kwè dan Jah Rastafari. Nou sòt ayo pwofésè. Sé Séway i la. Sé Laréyonné osi, Laréyonné i la. Hein ? Li pa pou vini. Partagez au maximum et taguez vos amis et tout ça pour lui rendre un dernier hommage. Ében, fè, de tout fason, Rochane, ében, fè pa dan lanmen la. La, lé kò fine sòti. É vwala, lé kò fine sòti. Vwala, mwen ka di zòt ki ena dé milyé dè pèsonn fine sòt kat kwen péyi pou vin rann li an dènyé omaj jòdi, avan ki i al anba latè, kouman nou di, i al jwenn Lord Almighty, i al dirèk dan lé syèl pou al jwenn bann lézòt léjann kouman Kaya, Agathe et entre autres. Mété-nou la. Eh, mésyé. Mété akoté. Mété akoté. Banna poko fini pou sèkèy-la. Poko fini. Hein ? Wè, non, sé la, latèt la-o. Wi. Vwala, mwen kapab di zòt, ena plizyè pèsonalité piblik é chantè osi ki fine fè lé déplasman pou vini isi. Nou ena le pwofésè Prophétie osi. Ena dòt artis ki fine fè le déplasman. Ena menm bann abitan dan landrwa ou lézòt landrwa. Ena menm osi bann manm de, bann zanmi de La Réunion qui ont pris l'avion depuis hier pour rejoindre l'île sœur, pour venir à Maurice, afin qu'ils rendent hommage à Ras Natty Baby. Nou répèt zòt ki ena bann dimoun ki sòti Sésèl, bann dimoun ki sòti l'île de La Réunion, dòt ki sòti Madagascar, dòt ki sòti byen, byen lwen, dòt ki sòti Lafrans, zòt gingn tan fini vin Moris tou, pou asisté so lantèman. É ala i la, pavyon de Rastaman dan lèr, kot nou pèdi an léjann, Rastafari. Haile Selassie I, Jah Rastafari. É la, nou lò téren foutbòl de Richelieu. É la, bann dimoun pé koumans alé pran zòt véyikil pou al dirèksyon de sé dèstinasyon. Ena lapolis ki la, ki déwò, pou fè sirkilasyon, et cetera. Ena menm bann dronn dan lèr. Kouman ou rètrouvé ? Ena menm bann dronn dan lèr ki pé filmé sa finéray-la dépi byen la-o dan lé syèl, pou pa kav, mwen pansé pétèt pou sirvéyans ou pétèt lòt zafè. Mé ena, mwen ka di zòt, ena bokou dimoun sòti byen, byen lwen, zòt vin Moris zis pou so finéray. Menm bann kamarad de l'île de La Réunion, kamarad de Seychelles, bann lézòt kamarad ki sòti lézòt plas, la diaspora, tout sé ki fine gingn lokazyon pétèt kapav rézèvé an biyé, mwen konnet li pa évidan, mé zòt fè sa ki zòt kapav pou zòt mèt zòt prézans. Menm si li pa la an chèr é an os, mé lenpòtans, zòt lò rézo, zòt pé sirkilé mésaz Rastafari. É la, nou ena group Good to Go ki déza la li osi. Plizyè bann artis fine réini isi. É la, sé lékip Good to Go. Kòrèk. Alò, la, nou donn zòt enpé zimaj de tou, enpé partou. Nou ena lasosyasyon de Rasta, lasosyasyon Rasta ki la, ki pé jwenn bann frè, sè, ou trouvé ki diférans ki ena ant lézòt kominoté. La kominoté Rasta, sé enn dé bann kominoté ki pli silansyé dan Moris é enn dé bann kominoté pli trankil. É la, lé kortèj pé koumans sòti. Vwala. So transpò pé koumans sòti. É la, an dirèksyon, zòt koumansé, zòt pral dirèksyon légliz. É la, nou ena nou kamarad Roshan ki dèyè pou kapav akonpagn so kamarad dan so dènyé moman. É mwen rapèl zòt ki Roshan fine fè an gwo travay dèyè, li avèk Véronique Légovit. É zòt fine fè tou lé nésésè pou ouvè tout bann lapòt ki ti fèmé. É la, gras a zòt ki plizyè pèsonalité fine vini, zot osi pou apòté zot soutien, notaman bann artis ki fine sot bien, bien lwen. Mo kapav di zot fine ni pliziè pèsonalité politik ki fine vini dan sa finéray-la. É la, zot pou maché, zot pou alé an direksion de légliz de Ti-Riviè. Mo pansé tout dimoun konnet, li trouv apré rézidans Richelieu. É mo ka di zot, li trouv apré rézidans Richelieu, sé laba menm ki pou alé. Apré, answit, kan pou sòti légliz, pou alé an direksion di simitiè, kot laba menm li pou al répozé, li pou al pran so lapé inivèsel, ek so lapé avek Almighty, é li pou al zwenn lézot bann frè, kouma Kaya, Agathe, Mayoul, entre autres, Nati. Nati pé alé, li pé al zwenn bann lézot lérwa ségé, bann ki'nn fè ségé viv dan Moris. Ségé, sé enn lamizik révandikasion, ségé, sé enn lamizik sosial, ségé fine kréé pou koz dan plas lépep. Paski ségé, li rès ségé, sé lamizik lépep. Konpran li bien, pa bliyé, ségé, sé lamizik di pep. Fodré pa ki bann Morisien bliyé, ségé, sé enn dé bann lamizik ki fine apòté plis dan lamizik lokal. Mèsi a tous, é nou pou fè bann ti pre-recording ki, le soir, nou pou mété, koz pou kapav viv enn ti pé, gété enn ti pé réaksion bann dimoun, é gété enn ti pé sak ki fine pasé pandan lajouné, tout au long de cette journée. Merci à tous, sété Darren avek zot, nou té an direk dépi Richelieu. Kortej de Nati Baby pé sòti. Laba, ou pou trouvé enn lafoul dimoun ki pou suiv le kortej de Baby. Nou pou éséyé donn zot zimaj ziska légliz. Mèsi, ti gason. É la, mo kapav di zot ki sirkilasion koumans satiré enn ti pé, paski na bokou lézot dimoun pé anvi maché sa long distans-la pou al ziska kot légliz. É donk, mo donn zot bann prèmié zimaj, kot tout bann véikil pou suiv dèyè, pou akonpagn Nati Baby ki zis dèyè nou isi. Hein, ou ka monté ton moto. É la, mèsi. La, mo dèyè lo enn moto. Mé si ke mo pou donn zot bann zimaj di chantè Nati Baby ki pé alé an direksion de légliz a Ti-Riviè, non lwen de téren foutbol. Mwen, mo ti pé di zot, ena pliziè dimoun ki sot bien, bien lwen pou akonpagn Nati Baby, é notaman lapolis osi ki bien prézan isi. Bon, mwen, mo lwe enn ti moto dèyè, pa gingn traka, mo pa pé roul vit sa, sé zis kèlk mèt, kèlk mèt pou al légliz. Mé mo donn zot zimaj kot mo kapav donn zot le maksimòm posib. É la, banna pé di, roul toujour akoz lè. É vwala. Partaj le live, bann kamarad ki lo bann group Jamaïque, lo bann group Sésel, lo bann group 974, zot kapav partaj laba pou ki bann lézot dimoun kapav suiv dépi de lwen. É bonè, nou pé kozé avèk enn kamarad ki sòti bien, bien lwen o Kanada. É kan li aprann lanmò Nati, li fine pran le prèmié vol le pli vit posib é li fine rejwenn sa finéray-la isi a Richelieu. Ena ki fine sòti lil de La Réunion, ena ki fine sòti lé Seychelles, zot fine fè zot best, zot mié de zot koté pou zot kapav akonpagn li dan sa simen lalimiè-la, kot li pé al jwenn Kayaman, Ras Nati Baby, Mayoul, èk bann lézot ki fine kit nou kouma Agathe, et cetera. É tout sa bann santè-la, mo rapèl zot ki fine aport bokou dan kiltir morisien. Le séga, li rès liltim lamizik di pèp. É le séga, li pou rès toujour lamizik di pèp. tanbou osi, mé non, tanbou. É vwala, zot bann imaj isi. É la, nou pou sòti lò lotowout. Néna bokou bann lézot dimoun dan landrwa osi, i fini mobilizé pou akonpagn li sa ti bout-la. Zot pou trouvé dan kèlk enstan dé milié de pèsonn ki fini sòti bien, bien lwen. Je vous rappelle, il y a des gens qui est sorti depuis l'île de la Réunion, d'autres qui sont sortis depuis les Seychelles pour se rendre à Maurice, pour pouvoir accompagner dans ce dernier la route ki li pou fè, pou al zwenn bann lézot léjann ki fini kit Moris oparavan. Nou rapèl zot ki Natty fini toujour o koté de Kaya, Kaya fini toujour o koté de Natty, èk bann lézot kouman Ras Natty, et cetera, Natty Samarel osi. Zot fini toujour la pou akonpagn Morisien dan zot doulè èk dan zot soufrans. Paski le seggae morisien menm, li menm, li rantré dan lam, dan disan bann pèp. É sa, li pou rèsté, li pou ini toultan pou lé pèp. Sé pou la rézon lakèl an 99, lé pèp fini désann dan lari pou révandik sé ki zot fini pran de pli présié, Kaya. É la, zordi, fini arivé kot Natty Baby fini al rézwenn son bon kamarad Kaya dan lodéla. É la, nou kapab donn zot bann zimaj. Ah, koté dan laboutik la. Isi, lo larout Royal. Bon, rapèl zot, la nou lo larout Royal de Richelieu. Zot, kouman zot kapab trouvé, simen pé koumans bloké, koumans ralanti. Pou néna an ti ralantisman, é li nòmal, pou néna an ti ralantisman, mo prézant bann piblik eskiz a la plas de la fami. Toulézour pé néna an mò, mo èspéré zot pou konpran ki pa toulézour ki arivé sa, an malè fini arivé, mé mo èspéré zot pran zot ti mal an pasians, afen ki zot kapab, zot osi, vi ki zot pou atann laba dèyè, lapolis pé blok simen, mé zot pou partisip dan sa kortèz-la ansanm pou amenn li vè destinasion final kot li bizwen alé. Ben la, sé ki nou fini fè, nou fini... Dan kèlk enstan, zot pou trouv le cercueil du Rastaman, Ras Natty Baby, pou sòti dépi dan sa simen ki zot pé trouvé la, fas a fas avèk mwen dan koté goch, é li pou pran koté goch de la rout, é li pou alé an direksion de légliz de Petite Rivière. Néna ki pou pran bis pou alé, lot ki pou sikilé o véikil, lot ki pou alé o motosiklèt, mé la, nou néna bann rasta osi ki fini... Rès la, rès la, rès la. É la, nou néna bann frè rasta ki pou akonpagn li dan son dènié zour. Kouman zot rapèl, kan li sot Lariopò, sé an rasta menm ki té akonpagn li, an frè rasta menm. É la, bann lézot frè rasta pé akonpagn li zordi. Zot pé atann ki le véikil sòti. Nou néna, mo ka di zot ki lapolis bèl é bien prézan zordi, pou ki kapav rémédié, kouman dir, pou éséyé gid piblik, pou pa blok sikilasion, et cetera. Zot osi, mèsi bokou pou zot pasians, pou zot dévouman, pou zot konfians, ki zordi zot pé kapav patisipé zot osi, bann polisié-la, zot pé donn zot koudmen pou kapav fè sikilasion é osi akonpagn le piblik dan zot destinasion. É mèsi a tout mon nasion. É la, pandan ki le kortèz pé vini, é lapolis pou akonpagn li dévan, a laryè, fini koumans mèt azòd, é mwen té anvi zis pataje sa avèk zot, le piblik, pa bliyé, na pa bliyé sa zanmé. La mizik seggae, sé la mizik di pèp. Bien enpòtan sa. Fodré pa pèsonn bliyé sa. La mizik seggae, sé la mizik di pèp. É li pou rès la mizik di pèp. Paske li fini kréyé pa le pèp. Ansanm avèk Rastaman, ansanm avèk bann lézòt. Zot pou trouvé zot tout bann jenn, bann jenn osi fini armé avèk zot bann pavion de Rastaman, ki réprézant la kominoté Rastafari. La, zot pou an dirèksion légliz dan kèlk enstan, le kortèz pou sòti isi la. Nou pou éséyé donn zot zimaj, sé ki nou fè, nou bizwen mèt pòtab saj touzour dan mon power bank pou ki mo pé ka donn zot sa live-la. Eskiz mwen si zamé li koupé. Mèsi zot tout. É mo ka di zot, bokou bann Morisien fine sòti bien, bien lwen, de tout bò, de tout kominoté. É vwala, mo prézant zot Misié Thierry. Sé li menm ki fine akonpagn Nati kan li ti sòti laéropò. É vwala, sé Misié Thierry Costa ki fine akonpagn Nati. In ti foto pou sa léjann-la osi. Vwala. Sé li, sa misié-la menm ki fine akonpagn Nati kan li fine sòti laéropò. Mé malérèzman, pa ti na eskòt, paske de tout fason, larout pa ti bloké. É li menm ki fine gid le kortèz pou al dirèkteman dépi Pointe-aux-Sables. É mo rapèl zot ki sa zour ki Nati Baby pé vin Pointe-aux-Sables, gro lapli fine krazé dan Pointe-aux-Sables, konmsi diré Lord Almighty fine béni Pointe-aux-Sables avan son larivé. Mo pansé bann dimoun Pointe-aux-Sables fine rimarké ki fine na gro lapli. É mo pansé sé in bénédiksion pou tout bann frè, sè dir konsèrnan in lanmò, sirtou kan na lapli, sé in bénédiksion ki pé anvwayé dépi lawo. Ya, di mo ka di zot dé koté simen, dé koté simen, na dimoun pé atann li pasé. Mo kapab donn zot zimaj, dé koté simen. Kouman zot pé trouvé dé koté simen, é na dimoun laba, kouman zot trouvé plen, pa isi, isi parèy. Filo an motosiklèt, filo an véikil ki pé atann dèyè véikil lapolis pou kapav akonpagn Nati dan son dirèksion final. É la, zot trouvé tout bann dimoun dan lokalité fine fini paré pou akonpagn li dan son dèrnié vwayaz. É sa dèrnié vwayaz-la, li pou rès gravé dan listwar Moris é sirtou bann artis, paske dèrnié lanmò ki té na, sé té Kaya. É la, zot pé trouv sé ki Baby, na Ras Nati Baby, an dirèk isi, lo Richelieu. É nou rapèl bann entènot ki, si zamé zot pé gèt Radio Mon Pèp, zot kwensé lò larout dan sa dirèksion-la, nou prézant zot nou eskiz, é pran zot mal an pasians, patisip ladan zot osi, dan in sèrtèn manniè, kouman nou dir. Paske vi ki zot bloké laba, Nati pou dévan, bé zot pé akonpagn li endirèkteman. Vwala, simen koumans bloké dé dé koté. Vwala, limouzin de, alò, toi. Tombola, hein. Vwala. Akonpagné pa lapolis ki pé fè in gro travay. Mèsi a tout bann polisié ki pé eskòt sa kortèz-la. Sé in moman enkwayab ki bokou dimoun pa gingn lasans viv dan in lavi paske li inik. Hein? Vwala. Vwala, i la, lamoto ki fine akonpagn Ras Nati Baby dépi dè lè débi ziska zordi. É la, tout dimoun pé maché dèyè, akonpagn li dan son dèrnié vwayaz. Suiv Radio Mon Pèp, partajé o maksimòm. É pou bann lézòt dimoun kapav suiv zot osi, si zot pa kapav fè déplasman. Mwen, zot pé trouvé. Vwala, ralanti. Mwen, zot pé trouvé dimoun dé dé koté chimen ki pé atann pou kapav akonpagn Ras Natty Baby dan sé dènyé jou, kouman nou di. La, an dirèksion légliz, é nou pou donn zot bann zimaj la, dan kèlk enstan. Donn zot bann zimaj. Kapav di zot lafoul bondé dèyè véyikil de Natty. Lafoul bondé, lemonn dèyè Ras Natty Baby. Kapav di zot ki na èkstra bokou dimoun ki vin sot byen lwen. Non, kòrèk, kan nou maché la. É vwala, so sèkèy dékoré pa Eli Hanson. Pa dèyè. Ou kapav di zot, finalman, larout fine bloké, en. Ben, si zanmé zot touvé bloké, ben, pran in ti pasians ziska ariv légliz. Mé apré légliz, mwen pansé li pou fine débloké. Jòdi, Ras Natty Baby blok partou é konzé piblik zour so lantèman. Vlé di? Jòdi, Ras Natty Baby blok partou sirkilasion é konzé piblik le 1é mé. Vwala. Mwen rapèl zot, sé ki? Sé Roshan de MK Photographe. Roshan, sé in bon kamarad de Natty. Li fine rès avè li ziska so dènyé souf, nou ka di. Fine akonpagn li dan tout so bann démach médikal. É Roshan douvan, é avèk Véronique Légovi osi, ki fine fè le max osi, pou kapav libéré tout bann blokaz ki té na. É i na osi travayè Solidarité Fierté de Rodrigue. Rodrigue? De Rodrigue ki fine vin Moris, épi akonpagn Natty Baby dan so dènyé vwayaz. Rodrigue. É la, so paviyon réprézant Richelieu. So lagitar dan so lanmen. Vwala. Nou ka trapé. Vwala. So lagitar. Donk, ka di zot, simen bloké partou. De koté goch, fine bloké malérèzman. É in ti pasians zot tout. É sé menm tou mwen ka di zot, in ti pasians. Mwen pé na mo pou mwen di zot plis ki sa. Mé in ti pasians, mé larout finalman fine bloké di dé koté. Mé dan kèlk zè, larout pou fini débloké, pa gen traka. Dan kèlk zè, ziska fini ariv légliz, larout pou fini débloké. In ti pasians avèk zot, zis pou jòdi. Na bann gran dimoun osi ki fine vini, bann gran dimoun ki byen ékout li. La nou trouv in koup ki pé akonpagn li osi. Vous êtes dans les parages, madame ? Non, Terre Rouge, moi, Terre Rouge. À Terre Rouge ? Oui. Vous avez fait la route pour venir là ? Mais oui, obligé. Obligé. D'accord. Mais ça fait un dernier hommage. Ouais. Bien sûr. Et voilà. Sa madanm-la isi pé akonpagn li dan sa dènyé vwayaz-la. Donk, ka di zot, larout bloké nèt, larout ine satiré isi. Larout konplètman bloké. Zis an ti pasians, bann kamarad. Di moman li fini ariv légliz, tout pou fini korèk. Zot pou kapav rant lamézon. É eskiz nou, eskiz mwen, eskiz zot osi. Anfen, de la par de la fami, kouman dir, mwen espéré zot konpran. Zot konpran, mèt an ti kè pou Nati. É sa moto-la, sé li menm ki akonpagn li. La, nou ni an kamarad ki donn son pavyon, an akt éroyik, bizin dir, d'an manniè. Wè. Mèsi, mon frè. Mèsi. Hey, Ay la, li donn son pavyon, kouman dir, isi li patisipé d'an manniè. Mwen kapav di zot simen de Richelieu konplètman bloké. É si zanmé zot pé pas par la, éséyé trouvé an lot simen ou déviasion pou zot kapav alé, ou zot fè demi-tou. Mé, ou si zot pé anvi patisipé zot osi, ben, zot suiv dèyè. Vwala, gèt vwala zimaj ki mwen pé donn zot. Larout, Nati Baby finn fè larout bloké zour konzé piblik. Kouman bann kamarad pé dir, kouman Roshan osi pé dir, Nati Baby finn fè larout de Richelieu bloké konplètman zordi. Li pas so ti mésaz avan i alé. Li di zot lévé dé mo pèp. Zot konpran le mésaz, mé nou pa mèt li an pratik. Mé ti pou bon si zot mèt li an pratik, lévé dé mo pèp. Zot pé santé dèyè, mwen pou éséyé kosté dèyè, mwen donn zot bann zimaj. Donn mwen kèlk enstan. Mwen pou montré zot dèyè kot Soleco été dan sa, kot sa Soleco été dan le transpò de Elianson. Nou pou donn zot zimaj-la. Vwala. Lévé dé mo pèp. Pran konsyans, pran konsyans, réalité. Lévé dé mo pèp. Nou kité péché didan Babilòn. Dépi lontan, mon frè, nou fini pa antann. Et voilà le défunt cercueil, le cercueil du défunt Ras Natty Baby en direction de l'église de Petite Rivière. Éna dimoun fine fini koumans sòti lò lari dépi lawo laba, zot pou trouvé, kan nou pou ariv dévan. É larout fine koumans bloké dépi an koté. Loto, kouman zot trouvé la, li'nn tas la menm. É bann sé ki fini gingn enfo dépi lawo menm, zot fini fè détou, zot alé. É vwala, nou kontinié donn zot bann zimaj isi a Richelieu. Bann dimoun fine sòti dan zot kotidien ki zot abitié fè de tou lé zour, zot vin lò simen pou kapav akonpagn li dan sa dèrnié zour-la. Néna bann dimoun osi ki fine sòti trè, trè lwen, ki fine sòti l'île de la Réunion, néna ki fine sòti Sésèl, néna ki fine sòti Lafrans, néna bann Morisien menm, la diaspora morisien menm ki fine sòti bien, bien lwen, zot aksèpté péyé an biyé avion kan zot tandé li fine désédé, zot fine fè tou posib pou zot kapav vini. É zot fine vini. Vwala, nou donn zot an ti pé zimaj isi a Rézidans Richelieu. Rout Wayal konplètman bloké. É pran zot mal an pasians ziska ki, kouman di, zot rési ariv a zot destinasion. É la, zot pou kontinyé maché é nou pou kontinyé donn zot bann zimaj. Mwen rapèl zot ki nou pé kouvè sa dépi avantyè, dépi an pé pli. É nou éséyé donn zot maksimòm zimaj paske nou konnet na bokou bann Morisien pa dan Moris. É na osi ki pa pé kapab sòti, zot travay. É na zot bloké, zot lwen, difisil, sirtou konzé piblik, é na penn a transpò. Vwala. É vwala, nou donn zot bann zimaj isi, an dirèk dépi la Rézidans Richelieu, kot larout Wayal fine konplètman bloké. Di koté goch, kan zot pou désann, li pou kalkalé ziska li bloké. Mé kan zot pou fini kit sa blokaz-la laba, zot pou kapab sirkilé. Li pou korèk paske le kortèz i zis dan milyé isi. É akonpanyé pa bann ofisié de polis. Nou pou trouvé ki na bann lot gradé osi ki déja la, pé suiv sa kortèz-la dan tou le rèspé. É zot pé donn koudmen osi dé zot koté pou la sirkilasion osi. Nou rèmèsi bann polisié osi ki pé donn an koudmen konsèrnan la sirkilasion é lakonpagnman. Vwala limaj isi a la Rézidans Richelieu, où le chanteur Ras Natty Baby dan son sèrkèy an direksion de légliz de Petite-Rivière, astèr-la. Vwala, an bon nonb véikil fine arèt pa laba pou atann li vini. É la, é la, véikil fine ralanti o milyé larout. É zot pé kontinyé, zot pou vini dan kèlk enstan. Nou kontinyé donn zot bann zimaj. Ena bann polisié ki lò la krwazé de Rézidans Richelieu. Laba, nou ni an group véikil ki fine stand-by pou atann li vini pou al ansanm. É zot pa pé woulé al tousèl. Tout sa moto-la pé atann Natty Baby kosté, pou zot kapab véikilé. Zot pé atann ki le kortèz al ansanm avèk zot é zot pa pou kit li, zot pou akonpagn li ziska lafen. Vwala ki fè sa bann moto-la pé atann laba, paske zot di zot pou akonpagn li. Nou rapèl zot ki kan i sòti laréopò, sé na an sèl motosiklet ki ti akonpagn li. Sé la rézon lakèl ki fine rasanblé tout bann lézot frè ki na motosiklet pou kapab akonpagn li dan sa dènyé zour-la. Mé nou osi, nou pou akonpagn zot, nou pou donn zot bann zimaj isi. Voilà, le sèkèy ki pé alé a pti pa. Le sèkèy, mwen rapèl zòt, ki pé alé a pti pa. É la, lo lakrwazé de sé landrwa, bann abitan pé rann li an dènyé omaj, lo lakrwazé. Sa simen kot li pasé pou al dan landrwa kot li. Ni an lòt simen anba osi. É la, banna fine dan kwen-la pou kapav sant pou li an dènyé fwa. Bann dimoun dan Richelieu osi. Mwen kapav di zòt dé koté simen konplètman bloké, en. Paske bann véikil pé fè zòt posib pou kapav É sé la, Roshan, ki pou fè la, pou ralanti an ti pé. Fè koubiya-la, nou ka arété an pé o milié lakrwazé Ti Riviè la. Wè. Pou ki omwen bann dimoun ki pa isi ka rann an dènyé omaj avan ki li. Voilà. É Roshan pé di, li pé ralanti akoz bann dimoun dan landrwa isi kapav rann li an dènyé omaj avan i alé. Voilà, la nou lo lakrwazé di rézidans Richelieu, kot bann abitan landrwa pé rann li an dènyé omaj avan i alé. Nou ni ankò an bon bout simen pou nou alé. Nou ni pétèt, si mo pa tronpé, kapav 1 kilomet. Pétèt mwens, en, si mo pé di an bétiz. Mé légliz douvan laba, li apré stasyon. É mo pansé pétèt dan 400, 500 mèt pétèt. É sa distans-la nou ni pou alé. É la, bann Rastafari pé akonpagn li. É bann lézòt dimoun, manm di piblik osi, zòt pé rant dan sa dènyé akonpagnman-la, pou kapav akonpagn Baby ziska son dènyé répi, kouman nou ka di. Voilà. Voilà bann zimaj ki nou pé donn zòt isi a la rézidans Richelieu. É la vidéo-la, nou pou pran li, nou pou mèt li lo YouTube. Kot nenpòt kisa ni anvi révizioné, zòt kapav sèvi bann zimaj-la. É zòt kapav sèvi li pou bann lézòt zafè, pou fè bann répòtaj, si zòt anvi. Wè, gwo bann kou pou nou. Tousèl astè, tousèl. Voilà, bann dimoun dan landrwa isi fine rékéyi zòt an dènyé fwa avèk zòt ti flè. Ni bann zanfan isi fine fini paré pou akonpagn a légliz, bann kamarad dan landrwa, bann jenn, bann jenn fi, bann mwen jenn, bann gran, zòt tout fini paré pou akonpagn li dan sa dirèksyon légliz-la, isi, a Moris, présizéman a rézidans Richelieu. Ni bokou bann santiè fine sòti byen, byen lwen. Nou ganny osi bann jenn isi. Zòt osi vin akonpagn li. Nou ni osi Warren Permal. Bon après-midi à vous. É ou fèk vini ? Wè, anfen, i ni 30 minit avan lékol sòti. Dakò. Arivé. Ok. Ou pou al légliz, ou, isi ? Bien sûr, enpòtan. Enpòtan. É voilà, sé Warren Permal akonpagné de son manman. Zot osi, zot pé al, matant, matant, eskiz mwen. É zot osi, zot pé akonpagn Nasty Baby pou al direksion légliz. Mèsi bokou, Warren. Néna bokou bann lézot piblik osi, pé sot travay, zot osi, zot fine rant dan sa lamò-sa, kouman nou kapav di, pou al direksion légliz. Zot tou de lot koté. Ou trouvé lapolis osi ka akonpagn bann Morisien, ka akonpagn bann manm di piblik, é lapolis, nou rapèl zot, pé fè an gro travay isi dan Richelieu. É lamò-la, li pé pas bien silansié, kouman zot pé rimarké. Tout le long du chemin, mon ka di zot, chimen-la fine konplètman bloké. Bann abitan dan landrwa, zot tout pé sòti. Sé pou sela ki fine néna an ti anboutéyaj de rien du tout. Mé ti manman, li pou fini korèk talèr. Zis pou zordi, pran zot ti mal an pasians, bann kamarad. É sé pa tou lé zour ki néna an malèr ki arivé. É mwen espéré tout bann kamarad, bann Morisien, zot koopéré, zot osi de zot koté, kouman dir. Mèsi zot tout, mèsi le piblik. Mé ziska lèr, pèsonn pa di anou ayen, nou trouv pli bokou bann piblik osi pé koopéré, kouman dir. Voilà. Nou rapèl bann entènot ki nou pé fè sa kouvètir-la pou le funérail du chanteur Ras Natty Baby à la résidence Richelieu. Kot sé la menm ki so lékò fine sòti dépi le terrain football Richelieu, pou alé an direksion de légliz de Petite-Rivière. É dan légliz osi, mwen pansé li pou enn dé bann moman trè émouvan dan sé bann dènié zour. Néna bann motar isi ki fine patisipé osi. Zot osi zot vini pou kapav akonpagn Natty dan sé bann dènié moman. Alo? Bloké. Apré mwen la. Bloké. 9 è. 9 è, mèsi. Yeah, man, Rastafari vivan. Wè, nou ni zimaj an ti pé dévan. Kot tout bann ofisié de polis osi ki fine sòti, bann kamarad polisié ki fine sòti, zot osi pou rann an dènié omaj. É vwala, sé stasion de Petite-Rivière, kot lapolis osi, zot pé rann an dènié omaj avan li ariv, koman sa apèl, légliz. É nou néna bann lézot kamarad de lot koté, bann vwazen, pa isi, de lot koté, bann sé ki dan biznis, dé dé koté, zot osi, zot fine sòti lo chimen pou rann li an dènié omaj avan i ariv légliz. É zot osi, bann lézot osi pé patisipé pou kapav akonpagn li an dènié fwa dan sa dènié direksion ki li pé pran, sétadi kot laba menm ki li pwal répozé. É vwala, mo donn zot bann zimaj isi. Vwala, bann paran fini amenn zot bann zanfan, paski pou enn sel fwa dan lavi, pou zot osi, zot pé montré zot zanfan sa dènié moman isi, ki tout bann Morisien pou akonpagn li dan son dènié zour. Mo kapab di zot, na de nonbré Morisien ki fine sòti pou akonpagn li isi dan Ti Riviè. Mo vé fè mon maksimòm pou partaz avèk zot. Nou na misié Henri osi, du, koman sa apèl ou paz? Pure Mauritius. É misié Henri, mo rapèl zot ki li milit pou ki le gandia légalizé dan Moris. É li ankò pé milité, é na ou avèk Jamil Pirali osi, ki an Thaïlande, isi. É na pliziè kamarad, ègzaktéman. Ke zot pé fè enn gro travay, zot osi. Wè. É osi, pa bliyé, Baby osi, li lagè kont sa, li fè bokou de choz pou sa. Épi, pou sa, zordi, i alé, li pa rété pou sa sanzman-la. Mo èspéré ki sa lanné-la, sanzman-la rivé. Pou mwen, na sèten dimoun pé di pé travay lò sèten dosié, mé ki bann minis ki pou bizwen aprouvé. Donk sa, komité spésial ministériel lò politik ladrog pou bizwen aprouv sa bann rékomandasion ki pé donné la. Mèsi. É vwala, sé té misié Henri du Cure Mauritius. Bon, ben, zot ki zot milité, ofet, pou éséyé, koman dir, konvenk le gouvènman légaliz le gandia. É choz ki zamé pa fine rès li, kot menm Kaya fine pèdi so lavi. Menm bann lézot frè rasta ki fine gagn bann répèrkision de tout long zot lavi. Pourtan, zot enn pep ki trankil, cool, toultan zot dan zot koté. Zot fine touzour lagè zot drwa, zot fine touzour lagè pou ki zot kapav gagn enn bon répons, koman dir, aksepté zot dan la kominoté morisièn zénéral, kot, koman dir, rékonnet la kominoté rasta, sé sa ki bann frè rasta fine dimandé, é sé sa ki zot dézir. É nou, antan ki Radio Mo Pep, nou pou touzour o koté di pep, nou pou touzour donn le pep so lavwa, é nou pou touzour fè zot tandé atravè Radio Mo Pep. É na pa bliyé ki le seggae, sé lamizik le pep, é le seggae pou rès lamizik le pep, lévé do mo pep, lò Radio Mo Pep. É vwala, mo rapèl zot ki na pliziè moto isi ki pé akonpagn Ras Natty Baby dan sa dènié vwayaz ki li pwal fè laba dan légliz Petite Rivière. Mo donn zot bann zimaz, mo pou éséyé al lot koté pou mo met mwen an sékirité. Mé na bann lézot kamarad osi ki pé vini. Vwala, zot vini paré pou akonpagn li. É vwala, mo donn zot bann zimaz. Bann zimaz ki pétet pou rès gravé dan listwar Moris. Sé enn dé bann live ki pou rès gravé dan lespri morisien. É zordi, sé sa ki zot fine pèdi, sé Lévé do mo pep. Apré Kaya, Lévé do mo pep. É sé enn dé bann finéray ki fine tous lil Moris an antié. Kot mo kapab di zot, na dé milié de pèsonn ki vin sòti bien, bien lwen, an déwò téritwa Moris, é zot vin la, lò téritwa, pou zot rann enn dènié omaz ansanm avèk bann pèp morisien. É vwala, le pavillon de Richelieu, é bann frè é sè rodrigé osi. Bon, rapèl zot ki Johnson Rousti osi, ki fine vin Moris avèk pliziè délégasion rodrigèz dan komité réjional de Rodrig fine fè le déplasman. Zot fine vini dan lirzans pou akonpagn Ras Natty Baby dan son dènié zour ki li pé al pasé divan légliz é answit o simitiè. Vwala, néna bann frè kominoté Rastafari osi ki fine sòti bien, bien lwen pou kapav donn li enn dènié omaz. Gadé zot, di dé koté de la rout, la rout konplètman bloké, mé di koté désann pou al Port-Louis, non, zot kapav sirkilé nòmal. Bann sé ki pé sòti koté Ti Riviè ou Albion, pé enpòt, kan zot pé désann pou al an direksion Port-Louis, li lib, zot kapav gété zot menm, li lib, zot kapav sirkilé, li pa bloké. Mé zis koté monté, kouman dir, ki néna enn ti ralantisman ziska ki ariv kot légliz. Mé answit, tout pou korèk. É apré, kan pou sòti pou al simitiè, pétèt, sa pou bloké enn ti pé, mé apré sa, pou korèk. Officer. Officer. Mèsi. Mèsi, officer. É mwen rapèl zot, sa polisié-la pé escort dépi lò téren foutbòl. Sòti la-o laba nèt pou vin ziska Soz. Sé pou sela mwen al di ali enn ti mèsi. É pou bann lézot, sé bann kolèg osi. É le piblik an jénéral, bann sé ki pé pas bò la, ki, kouman dir, sé menm pé blok enn ti pé. É vwala. É la, nou kontinié alé menm. La, nou pa ariv pa lwen kot légliz. Nou fini ariv kot baryè de légliz. Mé malérezman, nou pansé pétèt légliz pou ranpli, pétèt chimen-la menm pou bloké. É nou pou éséyé fè nou posib pou nou kozé avèk bann dimoun laba osi, pou éséyé lès sa simen désann la lib, pou ki zot kapav sirkilé. É mo mèt enn dyalòg ankò bann-lan laba pou signal zot toujou. Mé an atandan, mo akonpagn zot ziska laba la, en. É eskiz nou si zamé live-la koupé, zot fini konnet batri in fini, en. Eskiz nou pou sa, si zamé batri zété. Mé la, li ankò toujou dan power bank la. Dakò, mèsi. Korèk, badi. Korèk, badi sa. Non, rété badi. É vwala, nou kontinié maché pou ki nou ariv laba. Mo ka di zot, en, tout bò, tout kominoté fine vini. Mo trouv tout sòt kominoté, mo ka di zot, mo trouv tout. É mo pansé pétèt sa lévé dé mové pla fine ankré dan zot lavenn, pétèt sa fine fè zot anvi vini. Pétèt sé so bann dènié moman. É zot tout anvi donn li enn gro koudmen é enn gro respé pou sé ki li fine fè dan la mizik lokal. É sirtou nou, kouman zot konnet, Radio Mon Pep, nou fine toujou promot bann frè, sè Rastafari, paske pou nou, selon nou, Radio Mon Pep, nou trouvé enn diskriminasion anvè bann frè Rastafari. Sé pou sela nou fine di, é nou fine di pliziè fwa osi, nou fine donn zot laparol osi, kot zot menm zot fine di an zot labouch kot bizin rikonnet zot. É li mari enpòtan ki nou rikonnet bann frè, sè Rasta é lézot viv an pé, é zot enn pep ki toujou trankil, zot viv zot ti lavi, zot toujou cool èk zot ti fanmi. Mo ka di zot ki tout kominoté fine sòti pou donn li enn dènié omwen ziska légliz. Pou rasiré zot ki tou bò, tou kominoté pé atann li vini. Mwen donn zot bann zimaj. Mèsi, bann kanmarad. É vwala, la nou ariv douvan légliz de Tite-Rivière, kot de nonbrèz pèsonn finn sòti byen, byen lwen, menm bann pèsonn dan lokalité osi finn rasanblé isi pou atann li vini. Vwala. Vwala. Ou bien di pou alé, silvouplé, mèsi. É vwala, nou éséyé trouvé an ti kwen. É mèsi, mésyé. Mèsi. Nou éséyé ganny an ti kwen dèyè mésyé-la, pou nou ganny otè, pou ki nou ka donn zot zimaj avan rant dan légliz. É prèmyé limouzin de Elianson finn rantré. Dézyèm, sé le véhicule de Roshan é dé twa zournalis ki ladan. É douvan, nou na Sola Family ki pé sòti Sola Guitar zis dèyè sa véhicule-la. É si nou na bann kanmarad Elianson é osi nou na bann Rastafari ki pé akonpagn dan légliz. É mwen trouvé ki mwen larout finn konplètman bloké. É lakloch légliz finn koumansé soné. Sétadi, lé kò finn arivé. Dépi byen lontan, mésyé, nou finn pran sa bato-la. Nou san kapitèn, jòdi gété toujou lapenn. É nou na le minis Anil Bachoo, ki li osi finn patisip dan sa lakonpagnman-la dépi byen, byen lwen. Li maché ansanm avèk piblik. An bon distans, finn maché, mwen ka di zot. Jiska sé bann gad-kò menm finn transpiré. Vwala. É la, nou pé éséyé donn zot bann zimaj de lot koté. Nou pé éséyé donn zot bann zimaj de lot koté. Alé piblik, ansanm avè zot. Jah Rastafari, Selassie I. La, nou pou éséyé travèsé, pou pou nou al a lentériè. Gété si nou kapav. Simitiè kosté légliz, kot nou isi. Espasé dévan. Tro bokou dimoun pa bon, pasé. Tro bokou dimoun pa bon, en. Tro bokou dimoun. Tro bokou dimoun nou la. Tro bokou dimoun nou la, pasé. Mwen désann, mwen désann, ma poul. Latet di a zot. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Mézanmi, c'est par ce même signe, avec de l'eau bénite, qui verse sur les corps, et avec ces mêmes paroles, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, qui Joseph Nicolas Émilien ti resevwar le baptême. Kan nou pé koumans sa sélébrasion-la avèk se menm sign, avèk se menm jès cet après-midi, sé pou akéyir li kom enn batizé, kom enn zanfan Bondié ki li fine vini par se batèm. Nou fine rasanblé dan légliz, otour se sèkèy pou rann li enn omaj, mé nou fine rasanblé sirtou otour de lakrwa. Lakrwa, senbol le Kris ki donn son lavi pou Joseph Nicolas é pou chacun d'entre nous. Sé dan lanmen sa Jézi ki fine donn son lavi lò lakrwa-la ki nou anvi konfié nou frè. Jézi fine donn son lavi pou nou, li fine mò, mé li fine résisité. Li fine ralim le sièj paskal ki nou té alimé pou sélébré la Pak, la rézirèksion Jézi. Paske azordi, nou pé sélébré se Kris ki fine donn son lavi pou nou lò lakrwa é ki fine résisité. É kan nou pran la limiè di sièj paskal pou nou dépoz lò sèkèy nou frè Joseph Nicolas Émilien, ki nou tout konnet kom Ras Natty Baby, non ? Pa vré ? Kan nou pé dépoz lalimiè-la lò se sèkèy, sé pou manifesté nou lafwa ki Ras Natty Baby fine travès lavi, fine travès tout bann lakrwa ki li kapab fine travèsé. Mé azordi, li pé rant avèk Jézi résisité dan lalimiè. Gard to lanp alimé. Gard sa lalimiè to batèm-la alimé. Sé avèk sa lafwa-la ki nou pou priyé. Demann Marga aproché pou fè se jès, pou resevwar lalimiè, pou dépoz lò sèkèy Ras Natty Baby. Annou priyé ansanm. Bondié Papa, sé twa ki fine kréé tout kèkchoz. Sé twa ki donn lavi. Azordi, nou anvi rann twa gras, nou anvi di twa enn gran mèsi pou lavi ki té fine donn nou frè Ras Natty Baby. Pou lavi ki fine donné atravè so bann santé, so bann mésaz, so lègzanp. Nou rann twa gras paske azordi, so lavi lò latè fine tèminé, mé té pé pran li avèk twa dan lavi étènèl. Nou rann twa gras paske té fine prépar enn plas pou li. Lès li répozé dan lapé, dan lajwa, oprè dè twa, pou lé sièk dé sièk. Amèn. Asizé, bann dimoun ki kapab asizé. Lévèk, zordi vini sélébré lantèman Ras Natty Baby, ki nou konnet pèsonèlman, mé malérezman, i ni dot fonksion, li pa dan péyi. Mwen aplodi tout moun. Alò, kon le pè Modeste la di, mwen sé Jérôme Chaporis. É sépandan, nou té vini asosié avèk doulè é soufrans lafanmi, épi donk le mésaj ki adrésé nou, ki adrésé. O non Légliz katolik, mwen èksprimé senpati pou lafanmi Ras Natty Baby, sé madanm, sé bann zanfan, sé bann pwòch. Bondié donn Ras Natty Baby enn talan spésial. Par so lamizik èk so santé, li tous lékè bokou dimoun. Azordi, dan légliz Sint-Mari, nou vini pou rimèsié Bondié pou bann mèvèy ki li fine fè dan lavi Ras Natty Baby. Dimann Bondié pardon pou padonn li pou so féblès èk so péché. É nou dimann Jézi vivan é résisité, donn li lajwa rijwenn so Ségnè. Ras Natty Baby, i né, i viv, i travay, i santé, i kontan. I tonm malad, i soufè, i pas pa lanmò é i résisité. I pran menm simen ki Jézi, Gason Bondié, i pran. Né lor latè, grandi, travay, kontan nou, soufè lor lakwa, mò èk résisité. Sa menm lespérans pou Ras Natty Baby é tout sakenn parmi nou. Ki Jézi donn nou lafòs pou pa bliyé léritaj kiltirèl ki Ras Natty Baby i donn nou péyi, pou kontinié konstwi linité èk solidarité. Mèsi. Monseigneur Jean-Lucas Durand, évèk Port-Louis. An répons a rèfren-la, gard lalanp alimé, pa lès maré nwè atrap twa. Chanté sa nou ansanm. Astèla, annou lès lapawòl de Dié, pawòl Bondié, ékléré nou. Jean-Philippe li enn pasaj pou nou, enn pasaj sòti dan liv pwofèt Izayi. Ke pwofèt Izayi partaj avèk nou enn vizion ki li ti fè. Dan sa vizion-la, li ti trouvé ki manniè Bondié pé fè enn kèkchoz d'èkstraòdinè, pé rasanblé so bann zanfan. Nou ékout sa pasaj-la, kan nou ékout sa, annou fè enn vizion nou osi. Manniè Ras Natty Baby pé alé li osi, en, dan sa lafoul-la, pou i al pran so plas avèk le Ségnè. Lecture du livre d'Isaïe. Le jour viendra où le Seigneur, Dieu de l'univers, préparera pour tous les peuples un festin sur sa montagne. Il enlèvera le voile de deuil qui l'enveloppait tous les peuples. Et les linceuls qui couvraient toutes les nations. Il détruira la mort pour toujours. Le Seigneur essuiera les larmes sur tous les visages. Et par toute la terre, il effacera l'humiliation de son peuple. C'est lui qui l'a promis. Et ce jour-là, on dira : Voici notre Dieu. En lui, nous espérions et il nous a sauvés. C'est lui le Seigneur. En lui, nous espérions. Exultons, réjouissons, il nous a sauvés. Donk, sé an mision pou rasanblé sé bann zanfan lorèy montangn-la. Bondié Papa fine konfié sa avèk son Garson Jézi Kris. Jézi té vini kon an bèjé, kon an gardien mouton, pou rasanblé tout bann zanfan Bondié. Annou chanté sa rèfren-la ansanm. Nou répon ansanm. Le Seigneur est mon berger, je ne manque de rien. Sur des prés d'herbes fraîches, il me fait reposer.